kaha mena kua kōaro te toromoka o te whitiki. I ētahi wā ka takawiritia ngā toromoka o ngā whitiki, ā ka kōaro te whitiki waka. Me whakatika tēnei a mua i tō tāuta i te turu haumaru mā te whitiki waka. Kia tika ai te takawiritia o te toromoka, kumea te whitiki waka ā maunoa. Pōkaitia te whitiki e koki ai. Pēhia taua pōkaitanga me tō kōnui, ka kumea whakaterarotia te toromoka ki te pōkaitanga. Kumea tonutia te toromoka tai noa atu ki te wā ka hipa i taua pōkaitanga. Kauhuria te whitiki, ka tika ai te ahunga o te toromoka. Tērā ētahi wā ka kore e pēnā rawa te māma o te whakatikatika nā te mea kua takawiritia i roto i te pātu o te waka i wāhi kē atu rānei. Ki te pēnei, whakapā atu ki tētahi kaiaka pūrere ki tētahi kaihoko rānei kua tiwhiki te tia kia āwhina tia koe.